Horas madihita salu nakadamang do dainang na hinolongan di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho maparsaulin hata ni Tuhan martangya kita. Dami ni debata na sumurong siyan salu na roha imana mga ramoti ate-ate roha do pikram muna di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni Tuhan na tolhas tuhita dia pala partikeno diene mai sian buku panurang Jeremia biddu tolu amukka mesiana esa plopat rodia esa plualu hujau kami matuhita ganuk marsada-sada ordo hata ni Tuhan. Say mulak mahamu ale akka anak na marbaliki nina Jehovah ayaw do haraja munahian jala alapakku do hamu sahalak sian sada huta jala dua halak sian sada marga jala tugionokku do hamu tu Sion jala lehonokku tu hamu akka parmahan hobar tulo rohakku jadi marpar binotowan jala marrohana sida marmahakamu dungi masa ma ia dung torop jala mabui hamu ditanoi dia ka arisogot ninna Jehovah dang bedohonon ni halak poti parpadana ni Jehovah adang betubu di rohani manang ise manang paingot-ingoton na jaladang be luluan na manang bahenon na asing guaro ni halak ma Jerusalem ditikin na sasadai habangsa ni Jehovah jala marpungu tu sisudi akka parbegu tu goar ni Jehovah na di Jerusalem jaladang be pahuton na sida hatak kangon ni rohana sida na jati dia ka ari i laho mapinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rap ro na sida syatano na di utara tu tano na huturpukko to pumuna mabahen teanan na ido yang usaha na. Amanginang na hinolongan di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus. Ragam do alasan ni jolma berubah manang marhamu baon. Adong do sian rohana, adong do ima ala dina asing, adong do ala na sinuru do na asing dope. Contoh sederhana na amanginang sahalak parisap boy ibana somarisap bisa saja alasan na naung sadar bisa saja alasan kesehatan ala na disuruh dokter bisa saja ala naholang na marbadai terus dijabu dimuruki na tanah bisa saja ala niya kageleng na madokon ale adong do musenang memang ala ni kesadaran dirina manadikon sigare. Itu contoh sederhana di amanginang. Alaina pasti molo sasahalak berubah ala nina asing jodoh perubahan nai dang tulus. Jala adong no peke mungkin musenang imana mulak tu pangalaho di imana narobi na selao. Mono sasahalak berubah ala ni kesadaran na sa diri odo perubahan nabui bertahalele. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Takasdo di patupa debata jauh-jauh na tu bangso ni debata naung lari sian kategoran ni debata. Nungalumlam parngolo bangso Juda do bangso Israel
Bangso na pinili ni debatai, nunga ditudaloh na sida ima debata gabe marsoba na sida tu akka gana-ganaan. Di parmiam-miam na sida akka hasitongan. Jaladang olo be di bagasan toru ni roha uduk na sida mangoloi Tuhan. Ujung na aha. Ujung na sasitong na di baga-baga debatado. Uhum na nang apehonon na tu bangsoy. Ale adorang so dia peh debata ima uhumi tu bangsoy di patudo debata ma holong ni rohana di jo debata ma musenang nasida asamulak tu dalan ni debata asamulak tu patik ni debata asa gabesada bangso na diigil ni debata nasida patari daun akka holong ni debata tuakka humaliang. Ima jauh-jauh na pinatupan ni debata. Marhite-hite panurang Jeremia. Nagabe jamita na sa tuita dia pala partikyano. Molo di bahasa Indonesia. Didok ima di bagasan ayat 10. Kembalilah hai anak-anak yang murtad. Di bahasa Batak. Saya mula mahamu. Ali akka anak na marbaliki ninna Jahoba. Marbalik na sida manadikot debata. Ditogyo debatado na sida mulak. Ditogyo debatado na sida asa manadikon pangalahon na so dinggani asa marpangalahon na dinggan hobbar tulomo ni rohani debata. Alini amanginang sa sitong na marhite-hite turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Adong piga-piga hal nagabi odolan tuhita ganuk marsada-sada. Na perjolo sahali di bagasan ayat 14 di pabotoh do dison taringot asini rohan ni debata tu bangsoy. Jala asini roha ni debata na pinasaha na imatu bangsoy. Asini roha na tung masa ulis itu tu. Bukan rasa kasihan. Allah mengajak mereka kembali bukan karena kasihan, bukan seperti itu. Tapi karena kasih. Marasing diamanginang. Tontona, jok do hita bereng ibarat na akapa jalo-jalo ala na hasit ibarat na si majujak na manang si malolong na manang tangan na jujuk mata bereng asiroha. Kita kasihan kepada mereka, maka kita bantu. Tapi Allah tidak demikian. Tidak serta-merta karena kasihan semata. Tapi karena kasih. Ala ni holong ni debatado. Makanya ditogyo debata bangsoi asa marhamu baun asa mulak tu dalan ni debata di bagasan asini rohan ni debata tu bangsoi dilihat debatado ima tawaran. Matawaran na. Di bagasan ayat 10 dok do disi ayaw do haraja munahian jala alapok kudohamu sahala sian sada huta jala dua hala sian sada marga jala togionok kudohamu tusion. Ditawarkan Allah bangsa itu kembali ke jalan yang benar supaya Allah memulihkan mereka, supaya Allah kembali memulangkan bangsa itu, dan supaya Allah kembali memberkati mereka. Maka jojo ni debata asa mula bangsoi sada jojo nang pahoton hadiron ni bangsoi songo sada bangso na pinilit ni debata. Bangso na pinilit ni debata ima bangso na tarpaso-paso. Bangso na pinilit ni debata ima bangso na totong dio dihod debata gay bedang adong muso na nang mangago da sida.
Idu bangso na pinili ni debata. Di jauh debata na sida asa dio dihot asa diramoti debata musen bangsoi jala asa dipasu-pasu debata musen na sida. Dada bura ni debata na neng pasahato ni debata. Alay pasu-pasu ni debata naso tardodo ido na neng lehonon na tutonga-tonga ni ngolu ni bangsona. Amangin ang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Na paduahon parsiajaran natung masarikot situtu tuhita ganuk marsada-sada siya turpukon di bagasan aya sa plonom na nang dilo debata tu na sida parpadanan na baro. Molo di bagasan na sa plonom dungi masama ia dung torop jala mabui hamu ditanoi dia ka arisogut ninna Jehovah dang bedohonon ni halak poti parpadanan ni Jehovah. Adang betubu di rohani manang isim manang paingot-ingoton na jaladang beluluan na manang bahenon na asing. Dang ala ni poti parpadanan isabing be. Sa sitong na on amanginang martudu-tudu doon tu Yesus Kristus. Jadi amanginang disi manang so disibe poti parpadanan ni dibata alay molohot do ima bangsoi mangolay dibata di pasu-pasu dibata. Molo neselaon di pada narubi memang di zaman ni si Raja Dapi secara khusus hataridaan hadirion ni debata manahamiano ni debata di tonga-tonga ni bangsoi disi poti perpadanan disido debata. Molo mago poti perpadanan honabura bangsoi. Aledang bedisi. Dakko lang di poti perpadanan ni be hadirion ni debata. Dakko lang di poti perpadanan ni be debata mia di tonga-tonga ni nasida. Alai di roha di nasida. Di ngolu di nasida. Di hadirio di nasida. Molo olo nasida mulak tu dalan ni debata. Pasu-pasu ni debata do nasida. Masing-masing di tonga-tonga ni akaparngolon. O mapadan na baru. Na pinasaat ni debata tu bangsoy. Sarobang doido tita manginang. Jadi dihita sonari ganuk marsada-sada. Dak kita bering secara langsung poti parpadanan ni debata di pada narobi. Alai dan gabi mangori pasu-pasu ni debata itu hita. Molo porse hita tu Tuhan Yesus Kristus. Tabat ibadah Tuhan jala si pangolo di tonga-tonga nya kaparngolota. Na pasu-pasu ni debata do kita. Ha porsiao tu Yesus Kristus do mabain haluaon. Ha porsiao tu Yesus Kristus do mabain olop-olop. Ha porsiao ni matu Yesus Kristus do. Gabi sada jaminat tu hita ganuk marsada-sada. Na gabi paneak kita. Dingolo sa liling-nililing nai. Amangin ang nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Bagian na parpudi siyan hata ni Tuhan ta dia pala partikenon di do musenang tubang soi diaya 10 pituro diaya 10 walui guaron ni halak ma Jerusalem ditikina sasadai habang sani Jehovah jalamar pungu tu si sudia akka parbegu tu guarni Jehovah na di Jerusalem jang jaladang be payuhiton nasida hatakang ni roha di nasida na jati Israel manang Jerusalem gabe pusat pamujion manang bangso ni debata gabe tiruan tu akka humaliang disialah memula ni bangsoi mangoloy debata. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di tonga-tonga niya kaparngolot tape molo mulak kita tudalan ni debata
mula-mula kita mangoloi debata, jala molo imata tangiu debata di tonga-tonga nyaka parngolota. Gabi tirua do hita tuak kahumaliang. Alini amanginang hobbar toja na satu hita dia pala partikyanon. Didok marlas ni roha. Dia memula akka nama gue. Na parjolo sahali. Di pangidoho debatado tu hita ganuk marsada-sada. Hamumula ni rohatta. Tarajumi majo ganuk marsada-sada. Buhado tutup parngolotta. Buhado parhotta. Nunga pataridahon nang mula kita tudalan ni debata. Nunga tatinggalon akka hata kangon pardagingotta na salaon. Di jauh debata hita amanginang di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Asa marlas ni roha kita. Mamuji-muji pasangapod debatai. Ikota tinggal homa akabako-bako na salaon. Akabako-bako na maralo tulomo ni roha ni debata. Molo parjuji hita tapasoma ima parjuji otai. Molo parisap pita tapasoma paresapotai. Molo ima jodo pehita mabejuk rohani akadongata tapasoma salhunai. Molo olo do pehita mangoto-oto ita tadi ko masalhu nakaroha si songoni. Alai tapareak madirita. Mangulan akan nadinggan hobar tu sakap ni rohani debata. Di tonga-tonga niya ka parngoluon. Di tonga-tonga niya ka humaliang. Talumobi man di tonga-tonga niya ka rumah tangga. Molo tapareak dirita gabe mangoloi debata. Di tonga-tonga ni ngoluta manang di tonga-tonga ni rumah tangga ta. Dapot dolas ni roha. Duhot olopolo. Napaduan amanginang. Marhite-hite hata ni tuhata dia pala partikyanon. Di jodoh kita. Asa manangion suara ni debata. Alana gudang do senario dang adong be olo jul mamanangion suara ni debata. Alana dipangido kita. Hamu mula ni rohatta manadiko nakahata kangotta. Tapataridahum may marhite-hite na ulo ita manangion hata ni Tuhan. Holang hata ni Tuhanido na paluahok kita. Holang hata ni Tuhanido na ikon olwata. Holang hata ni Tuhanido na ikon tangion okta. Unang beta tangion aka hata-hata sumbang. Aka hata-hata nasodinggan. Alay hulang hata ni debatama. Tapataridaw di tonga-tonga ni ngoluta. Naparpudi sahali amanginang. Adong maima sahalak. Tukang roti. Lamay mana manhor topong. Tusada pertiga-tiga. Tori mana ma topung alanan ng mabenima roti ibana sa kilo. Sahap may mana di jabuna. Ditibangi mana ma topungon. Dang pas sa kilo. Holang 8 ons. Muduk ibana, terimas ibana, di pasa ibana ma persoalan non ima tu pengadilan. Gak bisa berperkara na sidang. Kung saat di pengadilan, dido ima tukang roti omma, nunga rugi ibana, di bahin ima tukang topungon. Ditori ibana sa kilo HP 8 ons. Isukun hakim ma tutukang ima topungon. Ate, basa bahenom musongoni. Inna. Ahamado ko ni matukang topungon. Ido imana ma. Ali hakim na mulia. Julma naoto duaw. Dang parsikola aw. Jala memang dang paketibangan nao manibag ima topungi adorang soholian ni matutukang roti. Suku-suku may ma hakimon. Jadi pakai aha di beko. Ido ima tukang topung oma. Setiap pagi
manuroti daw imatutukang rotio. Alana hutur do roti tu ibana setiap pagi 1 kilo. Jala idu gabe patokakku majual topong tu ibana. Ukuran ni imana na 1 kilo idu hubain mengukur 1 kilo tong ti mana. Mono tumpe ukura kisala ali hakim. Besalahum ma ima tukang rotion. Ninna. Akhirnya mana terjadi amanginang. Sadar ma ima tukang rotion. Ternyata ibana dona salah. Ibana dona perjulu mangototoi. Ibana dona perjulu dang jujur. Ujungna ditapu ibana ma hobbar tuaka na niulana. Diputusan hakim ma molo songoni do persoalan na mardame mahamuna. Olo do hamun mardame do kuni mahakimon. Olo jala di dokot ima hakimon matutukang rotion. Mulai sadarion paubama pangalahom. Jala mulai disadari muba ma ima tukang roti idang mangoto-otoi be ibana tikos ma diban iman akatibbanganna. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Jojot tita di tonga-tonga ni akaparngulota songoni. Songon ima si tukang rotion na holang ima mangalului akka kesalahan. Na merasa si tong di tonga-tonga ni akaparnguluon. Na merasa umaro. Alini amanginang dipaingot tu hita gaduk marsada-sada. Asa unang besongoni hita. Ikut tapauba marohatta sian roha si songoni. Roha mangototoi. Unang adong bedi hita. Marsiototoan. Alay marsiajaran mahita. Marsi padiakan mahita. Mangulan akan na dinggan. Aido na diigil ni dibatas ya kita ganuk marsada-sada. Amen. Martangya kita. Mauliate hupasa ruan nami tuho di batan nami. Nungataruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Dipaingoto kami. Asa dapot nami lasni roha di tonga-tonga ni ngulu nami. Iku pauban nami do roha nami. Mauliate Tuhan. Hupau bahami maroha nami Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.